Bi' sampèyan, mayyit ka'dinto sampon erroh ka'dinto apèsa dâri bhâdhân, awaris, awaris, awaris bâceng, awaris lotto' dâ' ka bhâdhân ka'dinto. Mangkana kaulâ bi' sampèyan, bi' syariat, bi' napa, bi' hokom, èpakon roro bhâi, pakon topè. Karna napa polè sampè' ajhelling, nyeddhing bhâi sonnat awudu. Kan awaris lemmes dâ' orèng sè nyeddhing. Bân ka'dinto biyasana bânnya' bhârâng sè èkatodus jhâ' sakèng ghi' odhi'. Jhâ' sakèng ghi' odhi' kadhâng anganga. Apa, asareng la kaulâ bi' sampèyan, emma' rèng seppo kaulâ bi' sampèyan. Èngghi kadhâng, èngghi napa polè kecelakaan nga' nèka. Bhârâng èkatodus. Mangkana kaulâ bi' sampèyan soro totobhin, molèn. Apèsa ro ka'dinto la sonnat totobhin. Neng pandi jhughân, sè ngajhâk bu'-rebbu'. Nèka sanget bânnya' orèng sè lakar ghellâ'. Lo onèng dâ' nèka. Sènga' orèng mon matè ka'dinto sonnat è dâlem, Pak. Sonnat è bâbâna ata'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'du, qala al-imam al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa ulumi sa'iris salihin fid dini wad dunya wal akhirati, amin. Qala faslun, asbabut tayammumi tsalasatun. Kènèng pan-bârâmpan sabâb tayammum, tsalasatun, palèng tello'. Samangkèn kaulâ bi' sampèyan maso' ilmu pembahasan, parkara-parkara sè bisa ngollèyaghi dhân kaulâ bân panjhennengngan lo' ngangghuy aèng è dhâlem asoccè, ngèlangaghi hadas kènè' atabâ ngèlangaghi hadas rajâ. Sabâb-sabâb parkara-parkara sè bisa ngollèyaghi kaulâ bi' sampèyan ngallè dhâri aèng dâ' ka abu. Baik lo' bisa ngangghuy aèng è dhâlem wudu, ngèlangaghi hadas kènè', atabâ è dhâlem adus, ngèlangaghi hadas rajâ. Dhâddhi tayammum ka'dinto bisa dhâddhi bâkkèl dhâri duwâ' ibadah. Orèng lo' bisa wudu, ollè atayammum, orèng lo' bisa adus, jhughân ollè atayammum. Bân tayammum sè dhâddhi bâkkèl dhâri, ghântè dhâri wudu, bân ghântè dhâri adus, nèka adâ' bhidhâna. Padâ, coma mowa bân tanang duwâ'. Bânnè polana san tayammum è bâkto junub, è bâkto hadas rajâ pas sabhâdhân, enten. Tayammum coma neng duwâ'. Mowa sareng tanang duwâ'. Adâ' kopèng, adâ' soko, adâ', èngghi, nèka sè maksod. Ghânèka napa'an kaulâ bi' sampèyan sè bilâ atabâ ponapa'an parkara sè bisa ngollèyaghi kaulâ bi' sampèyan alaksana'aghi ibadah tayammum ka'dinto nèka bâdâ tello'. Sè partama, faqdul ma', tadâ' aèng. Aèng tadâ'. Sementara ibadah èwâjibhaghi kaulâ bi' sampèyan abhâjâng sampè' matè. Salama manossa andi' akal, wajib ngalaksana'aghi bhâjâng lèma' bâkto. Sementara bhâjâng lèma' bâkto lo' osa mon tadâ' aèng. Maka bi' syariat èberri'in solusi, jalan keluar, bânnè pas lo' abhâjâng, atau bânnè abhâjâng yan-bâriyân, bhunten, tapè atayammum. Dhâddhi, mon adâ' aèng, nèka ollè kaulâ bi' sampèyan ngangghuy abu. Èngghi to adâ' bhidhâna è dhâlem parjhâlânan atabâ è dhâlem roma bân pong-kampong. Bânnè polana kènèng parjhâlânan è tengnga alas, jhâu bârâ', jhâu tèmor, sè ollè, ten. Makè neng roma, naudzubillah, nèmor rajâ. La semmo' bisa èkayakinè adâ' aèng sampè' jarak 3 kilo ka bârâ' ka tèmor, empon la parcoma. Palèng makè bâdâ orèng ngangghuy aèng ngènom tho', lo' kèra èberri'. Makè èbelliyâ, napa polè èpènta, teppa' laèp. Orèng kèng nyèyappaghi aèng ngènom malolo, naudzubillah. Saompamana nga' nèka, sampèyan ollè makè è roma. Napa polè, lakar neng parjhâlânan sè biyasa lakar tadâ' aèng, enga' orèng parjhâlânan lambâ' biyasana Ghi' mon parjhâlânan samangkèn sakejjhâ' bâdâ mosolla, sakejjhâ' bâdâ songay, sakejjhâ' lèbât mobil. Lambâ' orèng ngangghuy onta. Kadhâng 2 hari 2 malem, adâ' sè bisa èsango kecuali aèng ngènom malolo. Dhâddhi neng kètab, èngghi neng kètab, jhâ' anè manabi bâdâ conto orèng neng parjhâlânan lo' nemmo aèng. Bisa jadi parjhâlânan lambâ' lèbât alas 30 kilo, 50 kilo. Sementara sè ètompa' hemar nè'-kènè'. Aèng nyango coma untuk ènom malolo. Ollè kèma, bhâjâng 5 arè pagghun. Anapa lèma bâkto pagghun saarè samalem. Nèka sè maksod. Dhâddhi adâ' bhidhâna dâlem parjhâlânan otabâ, èngghi, otabâ neng ko-bungko, mon tadâ' aèng. Bân salanjutnya, orèng ajhâlânan ka'dinto andi' pan-bârâmpan tèngka bân situasi bân kondisi. Orèng ajhâlân kalowar dâri kampong ka'dinto. Sè partama, dâpa' tengnga jhâlân, fardhu, bhâjâng wajib. Bân yakin tadâ' aèng. La abâng dhibi' lo' andi', jhughân kancana dâlem sèttong rombongan, misal 10 orèng rombongan, lèbât alas tengnga alas. La yakin pon. La padâ abhântan molaè ghellâ' adâ' aèng kè. Arè kabbhi nyambi coma untuk kaparloan ngènom malolo. Nèka sè partama. Dhâddhi, dâlem ka'dinto langsung ollè atayamum tanpa nyarè. Mon molaè bâdâ è alas. Alas dinna', oke. Cora' adâ' monyèna aèng, cora' adâ' monyèna songay. Nèka tana cè' kerrèngnga, kala' napa kabungkan la matè kabbhi. Masih adâ' aèng mungkin coma sakilo, 2 kilo. Dikana ngurus sabhârengan, adâ' nyambi aèng lebbi, kecuali untuk kaparloan ngènom selama saarè 2 arè. Nèka sampèyan ta' osa nyarè aèng. Langsung ollè atayamum, pas abhâjâng. Èngghi dâlem ngalaksana'aghi wudu, napa, ngilangin hadas kènè', langsung tanpa nyarè aèng. Sè nomer duwâ', èngghi. Bâdâ mungkin bâdâ aèng. Ajhâlânan, rombongan, yakin adâ' aèng. Kèng ajhâlâng sekitar, nèka cora' bânnya' mano' apol-kompol. Mè' pas bânnya' mano' akompol, sènga' bâdâ somor è bâbâ. Nèka berarti bâdâ persangkaan, bâdâ aèng. La, dâlem situasi sè nomer duwâ' ka'dinto, sampèyan lo' ollè langsung atayamum, nyarè ghâllu. Dhâddhi, ambu rombongan, ayo, ya, maso' bâkto dhuhur, ambu rombongan. Maka tugas bi' sampèyan, duwâ' orèng, tello orèng, tello orèng, entar bârâmpa polo meter ka kanan, entar bârâmpa polo meter ka kacèr. Nèka lo' osa jhâu, lo' osa sampè' 2 kilo, 3 kilo. Nèka nyarè sakadar sapangolo ka, ulama bâdâ sè adhâbuwâghi sapanambu. Dhâddhi, kèng sekitar rombongan sè ambu nèka tok. Lo' osa sampè' nyarè ajhâman, lo' osa. Èngghi, nèka lo' èpaberrâ' bi' aghâma. Nèka pon la sekitar sampèyan ajhâlân ka kassa', pon la sekitar 100 meter, 100 meter, 100 meter, 100 meter, pon lo' nemmo songay, lo' nemmo sombher, lo' nemmo somor, ollè atayamum. Mon ghi' ternyata bâdâ persangkaan, lo' ollè langsung atayamum. Nèka cora' bâdâ hèwan, mosèng nèka bânnya' kompol. Nga' kèng bâdâ aèng è bâbâna. Nèka sampèyan èntarè, pakompol hèwan bân samacem. Nèka kerrèng kabbhi. Kèng neng kabungka'an kèssa nèka bâdâ sè biru. Mè' biru kadhibi' kèssa. Èjhelling di attas ghunong sama. Aèng kabungka'an kerrèng samangkèn nèmor. Kèng nèka bâdâ biru, nga' bâdâ songay, bâdâ dhanau è bâbâna. Nèka mon dâlem jhârâ' semma', sekitar sapanambuwân, sekitar sapangologhân, sekitar sapaberkang mon bâdâ orèng mènta tolong. Nèka sè èkoca' haddul ghaus. Napa haddul ghaus? Okoran dâlem bisa nottodhi nolongè dâ' orèng sè mènta tolong. Bâdâ orèng ètabâng olar, ghi' bisa ètolongè. Artinya lo' jhâu, sekitar 100 meter ka adâ', ka budi, ka kanan, ka kiri, ngutus pan-bârâmpan orèng, pon yakin, ternyata ru-biru kènto tadâ' aèng è bâbâna. Ternyata mano' sè la sakompol bânnè bâdâ songay è bâbâna. Ghi pon, berarti sampèyan marè nyarè aèng, wajib atayamum. Ya, nèka tèngka sala sèttong pan-bârâmpan tèngkana orèng musafir. Dhâddhi orèng musafir lo' osa, lo' bisa langsung, pas langsung la adâ' aèng atayamum. Enten. Kecuali kalabân yakin. Oke, mon ragu wajib nyarè ghâllu. Napa, nyarè aèng ghâllu. La, parlo èkaènga'è, panèka andi' musafir otabâ rombongan sè nyangka bâdâna aèng kènto wajib nyarè aèng. Bân nyarè aèng kènto kodhu maso' bâkto. Dhâddhi mon, èngghi, dhuhur ghi' lo' maso', pas nyarè kol 11. Lo' ollè. Karna tayamum kènto ibadah darurat. Lo' èkoca' darurat kecuali marè maso' bâkto. Sampèyan mon ghi' lo' maso' bâkto, ghi' lo' bhuto onto' atayamum. Dhâddhi makè nyarè kol 11, dhuhur ghi' lo' maso', lo' sah. Kodhu nyarè polè dhâggi' marè adzan. Nèka sè maksod. Dhâddhi, mon bâdâ persangkaan, bâdâ aèng, wajib nyarè neng sekitarra, bân nyarè kènto èsartaghi kodhu sè marèn maso' bâkto. Oke. Oke. Bân kènto jhughân bi' ulama bâdâ sè abahas, bahkan sampè' adâ' rombongan mon bânnya', tanya'aghi polè. Nèka rombongan mobil lèr-kèran sampè' 10 mobil. La marè abhânta ghellâ' kol 9, nèka la dhuhur samangkèn, kol 9 la bâdâ abhânta, marè HP, marè nelpon, adâ' nyambi aèng kecuali ènoman malolo. Pagghun kodhu tanya'aghi polè dhâggi' marè dhuhur. Tako' bâdâ sè kalopaè nyambi jerigen kèng kalopaè. Dhâddhi nyarè kènto baik nyarè è antarana bhâreng, mon rombongan bânnya', otabâ nyarè dâ' ka tempat sekitar. Oke. Sarè polè san la adzan. Jhâ' kèngèng tèngghu polè bagasi mobil. Tako' bâdâ sè nyabâ aèng sajerigen. Kèng kalopaè sè bisa èghâbây aèng wudhu. Nèka sè partama. Nèka tadâ' aèng è dâlem parjhâlânan. Amma manabi tadâ' aèng dâlem ko-bungko, mè' ghi' nyarè sampèyan neng kampong dhibi', mon. Orèng neng kampong dhibi' la jelas onèng. Oh, pon, tèrè, mon samangkèn la kala laèn, tadâ' aèng kaulâ onèng kabbhi. Tatangghâ nèka san-rasan tadâ' aèng sampè' kampong lao', kampong dâjâ sampè' adâ' aèng samangkèn. Aèng orèng cerrè', kan samangkèn nèmor, palèng kèng sè èyènom malolo. Nèka pon sampèyan ta' osa nyarè neng roma, langsung tar ka abu, tayamum, langsung abhâjâng. Nèka mon neng roma. Kan neng roma kènto kan la 24 jam la bâdâ, la ngènep è roma, la bâdâ è kampong. Nèka nyarè. Kabhâr la èpangghi. Èngghi. Mon la kabhâr èpangghi, neng roma dhibi', tatangghâ kabbhi arasan tadâ' aèng, langsung sampèyan atayamum. Nèka bhidhâna musafir sareng orèng sè neng ko-bungko. Terros, sè nomer duwâ', sè èkoca' tadâ' aèng kènto, imma la kala tadâ' aèng ongghu, imma bâdâ aèng kèng padâ bi' tadâ'. Dâremma, nèka bâdâ somor kèng ètoguin bâjâ. Bâdâ songay kèng ètoguin bâjâ. Setiap orèng sè nyemma' ka songay kènto, orèng kampong kènto, èkèkkè' bi' bâjâ. Ghi pon. Nèka makè bâdâ aèng lo' afungsi. Bi' syariat èangghep tadâ' karna bahaya adâ' ka nyabâ. Nyabâ adâ' ghântèna. Mon bhâjâng bâdâ ghântèna. Wudu bâdâ ghântèna. Mangkana wudu lo' èwâjibhaghi kènto, langsung atayamum sampèyan. Padâ bi' bâjâ parampok. Parampok. Nèka bâdâ somor sombher, kèng kabâsana bi' parampok. Orèng jago neng kampong kènto. Sakabbhiyânna orèng mon nyemma' èpatè. Ghi pon sampèyan bi' syariat lo' èparènta untuk aperrang rèng parampok kènto. Allah Subhanahu wa Ta'ala andi' jalan keluar laèn. Dinah jhâ' wudu mon bahaya adâ' ka nyabâ. Tèmbhâng patèn parampok sè nongguin, sè ngabâsana sombher nèka sampèyan langsung tayamum. Nèka kebellasan dâri syariat. Termasuk padâ bi' tadâ' aèng, bâdâ aèng kèng èjhuwâl. Bân èjhuwâl lebbi larang dâri arghâ biyasa. Ana nèmor, nèka bâdâ aèng kèng lebbi dâri arghâ biyasa. Misal aèng sajerigen, misal bârâmpa? 10.000, nèka kan samangkèn nèmor, bi' sè andi' sombher kènto èjhuwâl sampè' 15.000, sampè' 20.000. Sampèyan lo' wajib. Aotang lo' wajib. Baik sampèyan ka'dinto mampu, napa aganggu dâ' nafakana, otabâ lo' aganggu ka nafaka. Mon la lebbi larang, lo' èkarènta bi' syariat. Enten tinggal, oh, saompama sampèyan maksa ghi pon ghânjhârân ka panjhennengngan, Pak. Tinggal, tara kaulâ makè la lebbi larang, biyasana aèng 10.000 nèka samangkèn 15.000 karna nèmor. Tinggal kaulâ jhâ-ngajhâ, napa lo' aganggu dâ' nafakadhân kaulâ, kaulâ soghi. Lo' napa sampèyan ghânjhârân. Kèng abhânta hokom, aganggu, lo' aganggu dâ' nafaka, napa polè aganggu? Bu, kaulâ mon mellè 15.000 jerigen aèng, ana' lapar lagi. Napa polè nga' nèka? Makè lo' nga' nèka, okoran apa? Okoran ghân lebbi dâri arghâ wajar. Nèka ampon sampèyan lo' wajib. Dhâddhi aghâma ghâmpang. Kodhu orèng andi' èlmo. Bâdâ orèng kènto, èngghi, so' moho, so' 15.000 tèng, pos penting kok bisa wudu. Kan lo' èparènta. Allah Subhanahu wa Ta'ala, anapa bellas dâ' kaulâ bi' sampèyan. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Bab biaya, la yukallifullahu nafsan illa ma ataha. Lo' èpaksa bi' Pangèran. Sampèyan mampuna Èngghi, la kan la biyasana ampon 10.000. Dâlem arghâ wajar neng kampong, mon ternyata èjhuwâl nè-bânnè 20.000, 25.000. Sè jârèya biyasana 10.000 nè. Samangkèn dâteng larang. Pon sampèyan lo' èparènta, bisa rè. Ollè atayamum sampèyan. Nèka sè maksod. Nèka padâ bi' tadâ'. Èngghi. Padâ bi' tadâ', tadâ' aèng. Èngghi. Oke. Wal maradu bân ghering. Sè nomer duwâ' sampèyan ollè ngangghuy abu. Ketika hadas kènè' awudu lo' bisa, hadas rajâ adus lo' bisa, karena sabâb ghering. Dhâddhi bâdâ aèng. Orèng laèn awudu, orèng laèn sè bârâs adus. Naudzubillah, sampèyan ghering. Bi' dokter la marè putussaghi sampèyan nyèddhing aèng bahaya. Anèka sampèyan ollè atayamum. Namong okorra bahaya kènto èbahas sareng ulama. Ghân ka'imma kaulâ bi' sampèyan sènga', lo' sakabbhiyânna pendapat dokter kènto ollè ètarèma. Dhân kènto para bhâsa-bhâsana kaulâ amoljâ'aghi, èngghi. Ghering kènto napa bâdâ tello' to'oman. Anojjhun mon nyèddhing aèng matè. Naudzubillah, bâdâ panyakèt gawat saompamana. Nèka mon nyèddhing aèng karena alergi, sampè' adâ' aèng lep-cellep atabâ aèng panas, nèka bahaya. Bânnè kèng bahaya ka kolèng, malolo. Kolèng ghâllu sè ècapo', tapè kolèng mon la panas, nyerrang ka jantong, kan bisa jadi nganè. Dhâddhi, bi' dokter lakar la èbahaya'aghi sampèyan. Mangkèn mon nyèddhing aèng, kolèng alergi sara. San alergi sara, panas tèngghi, san panas tèngghi, sampèyan andi' jantong, jantong mangkèn ècapo'. Nèka bahaya, berarti urusan nyabâ. Sampèyan haram mala mon awudu, haram mon adus, bahkan wajib sampèyan atayamum. Atabâ jhughân lo' sampè' matè, kèng beresiko stroke. Sampèyan mon nyèddhing aèng ca'na dokter, sampèyan lo' matè, kèng sampèyan mangkèn kètaè. Tanangnga, kètaè, stroke, saparo bhâdhân bân samacemma. Nèka jhughân ollè atayamum. Nèka duwâ'. Sè nomer tello', napa? Anojjhun, èngghi. Atamba sara. Atamba sarana, atamba sarana panyakèt. Atamba sarana panyakèt. Èngghi. Atamba sara. Dhâmma atamba sara, sampè' kalabân sarana panyakèt, paddhâng dâ' bhâdhân sè èkatodus. Sampèyan mon nyèddhing aèng lo' matè. Ca'na èlmo kedokteran lo' berisiko matè. Ca'na èlmo kedokteran lo' berisiko stroke. Kèng sampèyan celleng mowana nèka. Sampèyan alergi sara atabâ mèra mowana, mènar, tanangnga sè èteppa'è aèng, sokona bân samacem. Soko, tanang, mowa, angghâ lowar sè èkatodus. Bân biyasa èbukka' neng pong-kampong. Nèka sampèyan jhughân èparèngan bi' syariat, lo' osa maksa nyèddhing aèng. Nèka sè èmaksod. Èngghi. Èngghi. Nèka bi' ulama sè nomer tello' nèka èsantaghi kodhu neng angghâ bhâdhân sè paddhâng. Lè'èr ka attas, tanang, ghân cèngkol, soko ghân to'ot, nèka angghâ lowar. Mon sampèyan bahaya neng kènto. Sampè' bisa dhâddhi lampang, celleng, atabâ bisa kerrèng, bisa ronto' obu'. Misalnya, sampèyan mon nyèddhing aèng, èngghi cèthak kènto bisa ronto' obu', katodus. Nèka bi' syariat lo' èpaksa sampèyan untuk awudu, ollè sampèyan, ghi napa, nglaksana'aghi tayamum kalabân abu. Pon sè terakhir, kènto wal ihtiyaju ilaihi li atfasyi hayawanin muhtaram. Bân hajat dâ' ka aèng karna arjhângnga bhârâng odi', bhârâng odi' sè èmoljâ'aghi bi' syariat. Aèng bâdâ. Kaulâ lo' sakè', kèng aèng kènto èkaparlo untuk ngènom. Mon èkawudu, arjhâng kabbhi laghi, bisa matè. Èngghi, rèng-orèng è sekitar kènto. Maka sampèyan jhughân lo' èparènta kaangghuy maksa wudu, tinggal ènom, èngghi sampèyan atayamum. Pon. Namong lo' sakabbhiyânna bhârâng odi' ollè èberri'in aèng nèka, Pak. Kènto hèwan odi' sè ollè maghâghâr dâ' ka aèng sampè' sampèyan ngollèyaghi atayamum, nèka bâdâ napa sadhâjâna hèwan odi', baik manossa atabâ binatang, sè èmoljâ'aghi bi' syariat. Nèka kabbhi. Lah, nèka mon èbitong bânnya', mangkana bi' kèyaè kènto èbitong sabhâligghâ. Bhârâng odi' nèka tergolong dâ' kaduwâ. Bâdâ sè èmoljâ'aghi syariat, bâdâ sè lo' èmoljâ'aghi syariat. Nèka sè èmoljâ'aghi syariat nèka bânnya' kabbhi. Rèng Islam, manossa, embe', ajâm, bânnya' mon èbitong. Lah, bâdâ sè lo' èmoljâ'aghi syariat. Nèka sakonè' sè lo' èmoljâ'aghi syariat. Lah, mangkana èbitong kènto sè lo' èmoljâ'aghi syariat. Ennem. Sè rowa mon jhâ' kèng syariat nèka makè arjhâng è dâlemma jhâ' bherri' aèng. Kawudu bi' sampèyan. Haram sampèyan bherri' aèng dâ' sè ennem nèka. Makè la arjhâng tinggal. Nèka bâdâ aèng. Kèng mon nèka wudu, matè ennem nèka. Dâmma, lanjuttaghi lo' anapa. Tinggal malè matè sè ennem nèka. Kan sè ennem nèka lo' èmoljâ'aghi syariat. Napa? Ghairul muhtarami sittatun. Dhinèng sè lo' èmoljâ'aghi syariat panèka ennem. Tarikus shalah, sè atinggal bhâjâng, orèng lo' abhâjâng. Naudzubillah. Makè lemmang sampèyan dhibi'. Makè lembung sampèyan dhibi'. Sampèyan andi' aèng jeddhing. Kèng sampèyan nèka mon ternyata èkala' lagi, emma'. Naudzubillah, naudzubillah. Otabâ alè', otabâ tarètan. Èngghi matè. Tapè tarètan bhâdhân sampèyan, kaluwarga sampèyan lo' abhâjâng. Tinggal jhâ' bherri' aèng. Sampèyan haram bherri' aèng dâ' orèng lo' abhâjâng kènto è lem laèp, è lem bâkto nèmor. È lem bâkto nèmor. Karna kèsa la tadâ' arghâna mongghu ajunan èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tinggal lebbi arghâ sampèyan untuk ibadah kalabân wudu kènto. Nèka sè èmaksod. Nèka pan-bârâmpan bârâng odi', baik manossa otabâ binatang, sè ollè lo' èbherri' aèng meskipun sampèyan, meskipun matè. Tinggal sampèyan jhâ' tayammum, nèka jhâ' bherri' aèng. Èngghi, nèka sè maksod. Nomer dua, napa? Wazzanil muhsanu, bân orèng sè azina, sè muhson. Napa muhson kowa? Sè ampon toman èjâgâ bi' syariat, sè toman èparèngè halal bi' syariat. Sèra? Orèng lakè' binè' sè azina, sementara abâ' andi' lakè' andi' binè' sè halal. Orèng azina kènto duwâ'. Bâdâ azina bâkto lancèng paraban, bâdâ bâkto azina pas larè èngghi anteppang andi' lakè', andi' binè sè halal. Mon orèng, naudzubillah, naudzubillah. Malar mandhâr bâdâ salamet, amin, Allahumma. Orèng azina ghi' lancèng paraban kènto, Pak. Mon la kalè ètangkep, bân saksè empa' ghenna'. Tatèla' lem sèttong bâkto, lem sèttong tempat, èlaporraghi dâ' pamarènta, wajib èpanggil pamarènta. Napa hokom orèng azina sè lancèng otabâ paraban kènto? Ètokol 100 kalè. Kalabân pappana korma, otabâ pappana ènyor, bân samacem, 100 kalè. Pas ètondhung sataon, sampè' 80 kilo. Sataon lo' ollè maso' dâ' kampong kènto, kodhu 81 kilo. Nèka mon lancèng paraban, lo' sampè' matè. Tapè mon, naudzubillah, orèng andi' binè selingkuh, otabâ orèng andi' lakè selingkuh, otabâ èngghi lo' andi' binè, lo' andi' lakè, kèng toman alakè, janda, kèng toman abinè, randhâ. Padâ nèka. Dâmma, mon lakar ghellâ' ghenna' pa' orèng ngatèla', sènga' kodhu pa' orèng. Mon ghi' coma pa' orèng, bâkto tabidhâ lo' ollè èlaporraghi. Kodhu sèttong tempat, sèttong bâkto, ngatèla', naudzubillah, duwâ' pasangan kènto azina, pas èlaporraghi, pas lapor kabbhi sè empa'. Mungkin coma laporan yang tello', sèttong lo' lapor lo' ollè. Nèka Allah Subhanahu wa Ta'ala cè' notobhâ dâ' kamalowan. Sampè' pamalarat saksèna zina. Kodhu empa' orèng, kodhu neng sèttong tempat, kodhu neng sèttong bâkto, bân sè empa' kènto alapor ka pamarènta. La nèka mon la alapor dâ' pamarènta, wajib olok. Sè lakè bân sè binè, sè andi' binè, andi' lakè kènto, otabâ bekas janda bân randhâ kènto. Abu bâlâ ghenna' saksèna, bân pon lo' bisa ngarèng, maka kodhu bhendhem saparo, è tengnga, è pèngghir jhâlân, nah, nèka hokom syariat. Bân pamarènta wajib nyèyappaghi bâto sè gung-tanggung, lo' rajâ ghâllu, lo' kènè' ghâllu. Bân wajib orèng sè lèbât, baik ana', emma', tarètana, sè wajib èngghi sè lèbât jhâlân kènto kodhu ambu, nambu. Dâ' orèng kènto sampè' matè. Jhâ' rajâ ghâllu tako' ceppet sè matè, jhâ' kènè' ghâllu tako' abit. Nèka lanjhâng. Arapa sebbhâdhân kaulâ amonjhâghi nèka zina muhsan. Nèka mon arjhâng jhâ' bherri' aèng. Jhâ' bherri' aèng, haram sampèyan bherri' aèng, tinggal sampèyan jhâ' tayammum, aèng ngangghuy wudu bhâi, anèka lo' èmonjhâghi syariat. Terros, wal murtaddu bân orèng murtad. Orèng murtad nèka napa? Orèng Islam, naudzubillah, tapi menyatakan dirinya keluar, naudzubillah, dari agama sè laèn, pindah agama. Otabâ lo' nyata'aghi pindah agama, kèng abâ' dan bâdân lèsanna dan bâdân akidana aliran sesat, otabâ dan bâdân tèngkana. Nèka murtad bâdâ tello'. Bâdâ orèng murtad lèbât bhânta. Orèng Islam, iman dâ' Allah, iman dâ' Kanjeng Nabi Muhammad, kèng lèsan ngèna'aghi, ngèna'aghi dâ' Allah, ngèna'aghi dâ' Kanjeng Nabi, bân ngèna'aghi dâ' sè èmoljâ'aghi sè duwâ'. Ponapa pèn sè èmoljâ'aghi Allah bân Kanjeng Nabi? Masjid èna'aghi, ulama èna'aghi. Sènga' bânnya' orèng murtad lèbât nèka. Toronna orèng-orèng soleh èco-koco. Atabâ jhughân lèsan. Anojjhun bhunten lèsan dinas, kèng atèna andi' aliran sesat. Keluar dari jalur Ahlus Sunnah wal Jamaah, akidah bân kayakinan bhidhâ sareng sahabat bân orèng-orèng soleh, para ulama-ulama sè bânnya' neng dhunnya ka'dinto. Anojjhun akidana teppa', lèsanna teppa', kèng tèngkana, Pak. Maso' dâ' gereja. Akalongan salib atabâ teppa' dâ' ka perayaan agama. Sènga' samangkèn osom. Haram kaulâ bi' sampèyan maso' dâ' gereja. Ollè maso' dâ' gereja, gereja mungkin cuma sekadar maso' malolo. Tapè mon teppa' perayaan, perayaan ibadah rèng Kristen, pas sampèyan noro' amolja'aghi. Bahkan samangkèn kadhâng bâdâ sè nyambi salawat, kurang ajar. Oh, toman bâdâ salawat èbâca neng dâlem perayaan ibadah orèng kafir kecuali zaman samangkèn. Onèng kaulâ bi' sampèyan bânnya' para sahabat maso' dâ' gereja, tabi'in maso' dâ' gereja. Tapè mereka maso' dâ' gereja dalam rangka napa? Enten lo' aterbangan. Enten lo' asalawatan. Enten lo' maso' dâlem rangka amolja'aghi perayaan hari-hari ibadah orèng kafir. Amma mon maso' ka'dinto, napa polè sampè' nga' nèka. Ghân orèng maso' asaliban, pas maso' gereja. Mon asaliban malolo ghi' enten. Maso' dâ' gereja malolo bhunten. Tapè mon duwâ' nèka lakonè. Sala la asaliban, ngangghuy pakèyan pastor, paghi' maso' dâ' gereja. Makè akidana lo' sessat, makè bhântana dinas, syahadatta ngecettot, kalabân tèngkana mortad. Nah, nèka orèng mortad nga' nèka, kalabân tello' parkara ka'dinto, mortad lèsan, mortad tèngka, mortad akidah, anèka mon arjhâng, jhâ' bherri' aèng, haram èbherri' aèng, sampèyan jhâ' atayamum, pagghun awudu bhâi. Tinggal makè matè. Wal kafirul harbi, bân orèng kafir sè moso. Harbi orèng kafir luar Islam. Orèng kafir nèka bânnya' bârnana, Pak. Orèng kafir secara umum sè bâdâ samangkèn aman. Lo' ollè perrangèn bi' kaulâ bi' sampèyan. Kodhu aman, hidup berdampingan tetangga tamoy, kèngèng. Toleransi bân keamanan dâlem Islam ka'dinto lo' campur ibadah, enten. Kaulâ bi' sampèyan ollè hidup berdampingan bi' Cèna, bi' Kristen. Bahkan kaulâ bi' sampèyan haram dengki. Makè dâ' orèng laèn mon dengki, makè dâ' orèng bânnè agama Islam, haram pagghun. Èco', nipu, selama è dâlem aman. Tapè mon moso, orèng kafir ka'dinto mon lo' aman, enga' neng ka'dinto aman. Alhamdulillah, secara umum èlindhungè bi' negara. Dhâddhi mon lo' ca-nganca, bân lo' gu-ganggu dâ' ka jhâlânna, dâ' rèng Islam, lo' ngèna'aghi rèng Islam, lo' ngèna'aghi dâ' ka peraturan Islam, lo' ngèna'aghi, lo' aganggu dâ' masjid bân samacemma, anapa haram bi' kaulâ sampèyan aganggu. Tapè mon la aganggu, nèka kafir harbinya. Mon la ngèna'aghi nèka, la ca-nganca, ngalang ka dakwana agama Islam bân samacemma, anèka kafir harbi. Nèka makè arjhâng, ollè lo' èbherri', haram èbherri' aèng. Terros, wal kalbul aqur, bân patè' sè ghâlâk. Patè' sè ghâlâk. Patè' nèka bânnya', patè' nèka hokomma, para musabatan kaulâ mangkèn najis mughalladhah. Namong kaulâ bi' sampèyan patè' nèka, èngghi, bâdâ sè sonnat patè'èn, bâdâ sè makruh èpatè'èn, bâdâ sè ollè èpatè'èn. Èto'om secara umum sareng ulama, mon bâdâ patè' ngèkkè'an. Bân orèng lèbât kèkkè', bân lèbât orèng, èngghi, orèng nyemma' èsrabâk, nèka kalbul aqur. Nèka èobu, lo' èobu, wajib patè'èn, kodhu patè'èn. Kanjeng Nabi adhâbu teng sèttong bâkto, mon patè' ka'dinto celleng molos sampè' adâ' bulu potè laènna, sènga' jhâu dâri jâ, fa innahu syaitan. Patè' nèka mon la celleng molos sampè' ngrennap, kan bâdâ patè' sè ghâlâk. Ghâlâk ongghu sampè' mon èkèkkè' bâdâ panyakèt, lo' bisa matè panyakèt ka'dinto, kecuali kalabân abu. Makè sampo, makè lo' bisa. Kodhu èsampè' kalabân abu. Nèka sè èmaksod. Samangkèn penelitian terbukti bahwa ternyata rabies, penyakit ka'dinto, enga' ghilâ, enga' patè' ghilâ, guys. Orèng mon èkèkkè' patè' pas bâdâ panyakèt neng dâlem jhilana bân colong ka'dinto rabies. Orèng ka'dinto ghilâ enga' patè', guys. Penyakit rabies. Nèka ternyata samangkèn èpangghi penelitian, lo' bisa matè virus atau bakteri sè bâdâ neng jhilana patè' ka'dinto kojhu kalabân abu. Èobbhâr pagghun lo'. Masya Allah, anèka, napa bukti kabhendherrâ Islam. Kanjeng Nabi adhâbuwâghi, soccèna bâdân bân kabbhi è bâkto èyènom patè', èngghi pètto' bâccowan ihdahunna biturab, sala sèttong camporè kalabân abu. Nèka Islam. Nèka Islam. Nah, nèka patè'. Bâdâ patè' ka'dinto kettèghân. Bahkan lo' ngèkkè'. Bahkan bisa èghâbây ro-soro. Lah nèka ollè èobu kèng makruh. Makruh. Ghi' pagghun mangkèn najis pagghun. Mon teppa'è najis patè, pagghun pètto' bâccowan sala sèttongnga ètèmpèl kabbhi. Namong makroh napa? Ngorangè dâ' ghânjhârân bân rahmatta malaèkat. Kan Allah Subhanahu wa Ta'ala adhum rahmat sèyang malem nèka dâ' po'-compo' kaulâ bi' sampèyan. La, lo èmaso'è rahmat mon bâdâ patè. Mangkana bi' ulama èdhâbuwâghi, orèng sè ngobu' patè sè lo' ghâlâ kènto' meskipun makroh, ngorangè dâ' ghânjhârân. Bhâjângnga saparo, pasana saparo, lo' dâ-padâ bi' orèng sè lo' ngobu' patè. Nèka makroh dâlem hokom asal. Kecuali nimbulaghi fitnah. Ghi' tako' tatangghâ lagghu' malem pas bâdâ sè ngobu' patè, sè makroh ca'na imam iku lagi. Kok bâdâ katempowan. Nèka kecuali lagi bâdâ fitnah neng tatangghâ. Haram, Pak. Mon sampèyan ngobu' patè, pas dhâddhi sella' ka tatangghâ, dhâddhi rasan sakampong, bisa jadi haram dhâri nèka. Bâdâ patè kènto', èngghi. Adâ' manfaatnya. Lo' bisa, lo' keddhâ'ân jhughân lo' ghâlâk. Enga' patè sè biyasa neng naghârâ-naghârâ lowar, acar-kancar neng embong, guys. Nah, nèka sè sonnat patè sè ghâlâk nèka. Bahkan mon arjhân, èngghi mon sè duwâ' wajib ènomèn bi' sampèyan. Ènomèn tinggal sampèyan tayamum, tayyib. Mon sè keddhâ'ân, atabâ patè sè lo' ghâlâk sè adâ' manfaat. Kita ya mon sè patè sè ngèkèng kènto', wajib patè. Wal khinzir, sè terakhir cèlèng. Cèlèng kènto' hewan paling jembhâr. Èngghi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èghâbây kèng kaangghuy untuk pelajaran dâ' kaulâ bi' sampèyan. Bânnya' panyakèt lagi, ya. Dhâghingnga babi kènto' ngèbâ panyakèt. Orèng sè ngakan babi biyasana timbul tè'-bintè' celleng neng kolè' kènto', neng mowan, enga' rèng barat, guys. Makè tè-potè kadhâng to'-terotto'. Anapa? Karna dhâghing babi kènto' bâdâ panyakèt, ya. Kaulâ bi' sampèyan, dhâghing babi kènto' mon èsabâ' kodhu bersè'è malolo. Karna kalowar kapo'. Èkalaèn bi' dhâghing sapè. Kalowar kapo', bâdâ ghâji sè lebbi, nèka mabahaya dâ' ka bhâdhân kasèhatan kaulâ bi' sampèyan. Nèka patè, baik sè mèra, bârna mèra, pink kèsa, atau patè alas sè èkoca' cèlèng, nèka haram èkakan, bân bahkan sonnat patè'è. Èbâdhi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala kaangghuy pelajaran dâ' kaulâ bi' sampèyan. Èngghi kaangghuy pelajaran dâ' kaulâ bi' sampèyan. Bân ternyata tong-sèttong hewan sè lo' bisa adhângnga cèlèng bi' babi. Adâ' lè'èrra pon. Laènna bisa adhângnga cèlèng kalangngè', tapè babi lo' bisa. Bân adâ' lè'èrra, biyasana sè adâ' lè'èrra nèka panyakèt kabbhi. Èngghi wal khinzir. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lam, sudah ka pengajian atau pertanyaan? Bân kènto bâdâ napa, permintaan dua sebelum bâdâ pertanyaan. Mungkin nèka bâdâ koalisi sè èpènta sareng sebagian tarètan ka'dinto tempat. Nèka dzikir sè èpènta sareng sebagian tarètan sè dâteng dâ' majelis kènto marè asar. Nèka carana kaulâ bi' sampèyan jâgâ malem, è lem jam sè èkaterroè. Kan kadhâng orèng kènto malarat jâgâ malem. Tapè kènto bâdâ pan-bârâmpan wiridan sè partama dâri embaten kaulâ, Kè Ridwan Khosroji, dâri pan-bârâmpan tolèsan wiridan bân du'a ètegghu' kaulâ samangkèn. Nèka maos kènto, "Aqimis sholata liduluki syamsi ila ghasaqil laili wa qur'anal fajr. Ila ghasaqil laili wa qur'an, inna qur'anal fajri kana masyhuda." Nèka pèttong kalè maos, pas ka niyat, èngghi, jâgâ jam sanapa sampèyan. Nèka dhâbuna para ulama, bâdâ malaèkat mangkèn sè nyaghin ka sampèyan. Èngghi, kaulâ serrèng nyècèl kènto, jâgâ pas. Èngghi, kèng panyakèt pas tèdung polè nèka. Pas maradhân polè. Tadâ' sè jâgâ, èngghi. Walhasil kènto. Bân kènto bi' kaulâ tambâi, sè tèdung ka'dinto, mon bisa istighfar tello kalè, èkasapora dhusana. Dhusa-dhusa kènè' makè padâ bi' kampong tasè' bânnya'. Ayat Kursi. Nèka jhughân, ya Allah Subhanahu wa Ta'ala èjâgâ salama samalem. Ayat Kursi kènto bân èparèngè malaèkat sè noghuin, sehingga sèhèr, hasad, lo' maso'. Bismillahirrahmanirrahim salèkor. Nèka jhughân untuk kasalameddhân samalem. Orèng sè maca Bismillahirrahmanirrahim salèkor kènto, biyasana lo' tabakar romana. Lo' matè mendadak tepang tèdung ka'dinto. Bân èparèngè jhâlân kalowar salamet dâri napa dhâddhi kabhâbhâjân salama samalem. Èngghi, bahkan dhâbuna ulama sè biyasa istiqomah maos bismillah salèkor sabellunna asarè neng compong, ketika jhâu dâri compong, compong èjâgâ bi' Pangèran. Ya, biyasana maos neng kampong kènto salèkor. Pas alajâr ka Amerika. Nèka bânnè sè Amerika malolo, orèng sè biyasa istiqomah nèka sè èjâgâ. Sampè' ana' binè sè èdina'aghi èjâgâ bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillah salèkor. Èngghi. Terros nomor dua, nèka èparèngè sareng Habib Abu Bakar bin Salim Al-Attas. È kasantrèna, santrèna Sayyid Alawi Al-Maliki. Kaulâ andi' ghuru Abu Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki, abâ Sayyid Alawi, anèka, èngghi, kaulâ apangghi neng Sorbhâjâ, nèka pangon maos, "Allahumma inni as'aluka aqraba, bânnè aqrabun, aqraba sa'atin ilaik," tello kalè. Bân nèka jhughân kretek, jhughân bisa kretek. Nèka niyat jâgâ kol saponapa. Terros nomer tello', nèka dhâri riwayat dhâri sèttong orèng wali Ma'ruf Al-Karkhi, kalabân sanad sè sambung dhâri Abdullah bin Abbas. Nèka, "Allahumma aiqizni fi hadbis sa'ati ilaik, hatta adzkuraka fatadzkurani, wa as'alaka fatu'tiyani, wa ad'uka fatastajiba li, wa astaghfiraka fataghfirani." Ya Allah, pangèdhing dhân kaulâ è lem palèng èkalebur jhâm dâ' ajunan. Allah kasokan lebur kaulâ bi' sampèyan jâgâ keltom, jâgâ keltom. Allah lebur kaulâ anu kasokan lebbi lebur kaulâ bi' sampèyan jâgâ ngatello', ngatello' lagi jâgâ. Tergantung pèlèyaghi dâ' ka Allah. Èpajâgâ kol sanapa? Kabudi kol 12 ka'dinto. Sampè' dhân kaulâ dzikir dâ' ka ajunan, maka ajunan enga' dâ' dhân kaulâ. Mènta dhân kaulâ dâ' ajunan, malè bisa mènta dhân kaulâ dâ' ka ajunan, maka aparèng ajunan dâ' dhân kaulâ. Bân adu'a dhân kaulâ dâ' ka ajunan, maka nyembhâ kènèng ajunan dhân kaulâ. Bân nyo'on sapora dhân kaulâ tengnga malem, malè kaulâ bisa nyo'on sapora dâ' ajunan tengnga malem, fataghfirali, maka nyapora ajunan dhân kaulâ. Dhâbuna Abdullah bin Abbas, orèng sè maos ka'dinto, bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èkèrèm malaèkat nyagâi. Mon nyagâi, pas terros jâgâ, malaèkat ka'dinto awirid è seddhing sampèyan sè ibadah tengnga malem ka'dinto. Sehingga ibadah sampèyan èdhampingè malaèkat. Mon lo' jâgâ malaèkat nèka ongghâ ya, ghâdhâ ka attas, è antara langngè' bân bhumè. Pas ngajhâk kalompo', sabâgiyân kalompo' malaèkat attas langngè', abhâjâng, awirid, neng bâng-abâng. Sadhâjâna ghânjhârân ètolès ka panjhennengngan. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka bi' kèyaè koca' lompo' jahil, kè. Ollè ghânjhârân. Dibâca enga' nèka. Oke. Lakar ongghu Kanjeng Nabi adhâbu, orèng sè asajjhâ kalabân ongghuwân terro jâgâ malem. Lah, ternyata san malem lo' bisa jâgâ. Èngghi kèng lècè', lo', èngghi kèng lècè' matèna sè tèdung nèka bâdâ malaèkat nèka. Sampè' jâgâ malaèkat, sampèyan lo' jâgâ saompama. Èngghi. Nèka dâ' remma, dhâbu Kanjeng Nabi sampè' seppo, padahal la niyat jâgâ malem, nèka maka bi' Allah ètolès ghânjhârân ajhâk tangè malem. Bân tèdungnga sampèyan ka'dinto dhâddhi sadhâka dâ' panjhennengngan. Terros sè terakhir bi' kaulâ lengkapin, èngghi nèka sabhâligghâ. Orèng sè terro lo' nyeddhâ. Oke, sebelum seppo andi' tugas bân samacem, tako'. Oke. Tako' nyeddhâ, tako' talambâs. Nèka pèkon tolès. Ba, to, alif, shin, shin, alif, shin, kaf, lam, ya, waw, shin, mim, ro, alif, shin. Ta' onèng nèka ma'nana kèng jelas, kalabân bhâghussa panyangka dhâri para masyayikh, nèka bânnè kalèma kafir, nèka bânnè kalèma murtad, nèka bânnè kalèma dan-badan, bân kalèma dhukon bân samacem. Insyaallah nèka rumuz. Saonèng dhân kaulâ, emba dhân kaulâ ka'dinto Kè Ridwan, andi' kamus. Ba ka'dinto dâlem bahasa Suryani malaèkat, bâdâ rumus Asmaul Husna. Ba napa ma'nana? To napa ma'nana? Alif napa ma'nana? Sampè' huruf hijaiyah ka'dinto bâdâ. Nèka insyaallah gabungan du'a dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk lo' matèdung. Nèka, èngghi, manabi èamallaghi panjhennengngan, dhân kaulâ ngèdhi'in atas niat, malar mandhâr ollè barokahna para masyayikh. Sebarraghi dâ' orèng-orèng bânnya', malè sajân bânnya' manfaatnya, ngèrèng maos qabilna. Sè nomer dua, sebelum pertanyaan, nèka bâdâ èngghi sabâgiyân sè atanya tentang Asma Badar. Nèka Asma Badar, orèng-orèng sè abhâreng Kanjeng Nabi dâlem perang pertama lambâ'. Perang Badar, sareng orèng kafir, teppa' pasan, tangghâl 14, dâlem kabâdâ'ân korang biaya. Adâ' jhârân kecuali sèttong, adâ' onta kecuali bârâmpa onta. Bân lo' nyambi peddhâng, sadhâjâna sahabat kèng nyambi kaju. Kalowar kalabân kaimanan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khilaf ulama, bâdâ sè adhâbuwâghi 312, bâdâ ulama adhâbuwâghi 314. Èngghi khilaf nèka. Èngghi karena khilafan nèka mungkin mènè bitong lebbi dâri 313. Nèka tolès sampè' bârâmpa bellâs, sampè' lèkoran ngaramone bitong nèka. Èngghi nèka, èngghi. Sabâb kaulâ nolès kalabân bhidhâ-bhidhâna riwayat. Bânnya' sè nyo'on, èngghi, onèng tentang faidana. Èngghi Imam Al-Halabi dalam kitab Siyar ngallè riwayat dâri Ad-Dawani bahwa ka'dinto orèng-orèng èsapora bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng-orèng nyata èjhâmin sowarghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanjeng Nabi adhâbuwâghi, "Eh, orèng-orèng tang sahabat sè noro' perang Badar, Allah la ajhâmin kakè maso' sowarghâ, makè alako apa." Bân Malaikat Jibril toman toron dâ' Kanjeng Nabi Muhammad, dâ' remma maqamma, pangkaddhâ sahabat sampèyan sè noro' perang Badar. Maka bi' Kanjeng Nabi adhâbuwâghi, "Palèng bhâghussa tang sahabat." Oke. Maka Malaikat Jibril adhâbuwâghi, "Dâ' nèka jhughân malaèkat-malaèkat sè toron abhânto pasukan Badar." Karna perang Badar ka'dinto ètorong sareng malaèkat è attas. Bâdâ sè asolbânan konèng, bâdâ sè asolbânan mèra, bân samacem. Bân ulama èngghi meyakini asmana orèng-orèng bhâghus ka'dinto bânnya' faèdana. Sesuai kalabân akidah kaulâ bi' sampèyan, bân bhâghus manyangkan kaulâ bi' sampèyan dâ' ka dâlem golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Carèta'aghi sareng Imam Ad-Dawani pambârâmpan kisah sè terkait ka'dinto. Bâdâ sèttong orèng hajji. Hajji, èdina'aghi romana, èngghi hajji lambâ' bânnè coma 40 arè, 3 bulân kadhâng. Èngghi. Maka, nèka sè sabâ'. Ètolès ma' bâdâ, pas ètolès, "Wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim." Èsabâ' neng attas labângnga romana è adâ'. Nèka bi' malèng, bi' parampok bân entar, ngèdhing monyèna perrang è dâlem. Ngèdhing monyèna bessè bân peddhâng, bân takbir, bân samacem. Sèngghâ tep parampok bân malèng sè maso', buru kabbhi. Satu. Kedua, bâdâ orèng èngghi bâdâ alas. Sadhâjâ dhâghâng nèka kènto lo' endâ' lèbât. Karna bânnya' parampok. Pada akhirnya èngghi sèttong bâkto bâdâ orèng èngghi lèbât nang-tennang. Nèka ajhâlân pan-bârâmpan atos kilo. Jhâu bârâ', jhâu tèmor. Biyasana orèng sè maso' ka kanto imma èkakan hèwan, imma èrampok-rampok. Nèka bâdâ orèng tokang dhâghâng sèttong kadhibi'. Akibat dhâghâng pan-bârâmpan onta ka budi. Nèka salamet. Sandhâ padâ ka koncong alas, ètemmo bi' ulama. Kakè mè' bângal. Dinna' sejarah polowan taon, atosan taon, orèng lèbât jhâlân rèya mostè matè, mostè èrampok makè salamet. Kakè mè' bisa. Maka acarèta, "Kaulâ bekas kepala perampok sè è dâlem lambâ'." Ternyata nèka lambâ' sè marampok. Kèng insaf. Pas ètanya'aghi bi' ulama itu, "Bâng, mè' insaf?" "Kaulâ atemmo sèttong orèng wali. Lèbât è ka'dinto. Ternyata kaulâ kasabhârângan 15. Èngghi sandhâ pa' kanto, èngghi. Ternyata orèng wali ka'dinto èrampok bi' dhân kaulâ. Èrampok imma matè, èngghi. Imma èkala' dhunnyana." Maka sè lo' ajâwâb, orèng ka'dinto akebbi'. San marè kebbi' ternyata bânnya' sowara monyè. Monyèna jhârân, monyèna perrang, monyèna orèng takbir bân samacem. Sampè' buru kabbhi. Bhâreng kaulâ sè 15 parampok ka'dinto buru kabbhi. Kalè wadu'an kaulâ neng alas bi' orèng ka'dinto. Mangkèn tanya'aghi, kaulâ tobat, Kè. Nèka kanca kaulâ buru kabbhi. Sampèyan awirid napa? Awirid nèka. Engko' lo' awirid kecuali nyebbhut asma Badar. Hafal ka asmana sahabat. Sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu, Umar ibn Khattab, Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Nèka. Dan ulama èanjurraghi mon nèka wirid ka'dinto pakon bherri'in, napa, radhiyallahu anhu tiap, napa, tiap anu. Bân bânnya' carèta ka'dinto nèka sebagian carèta nèka mon èsambi nèka salamet, mon èbâca setiap kaparlowan nèka tekka hajat. Bahkan ulama ngarang kètab terkait sareng asma Badar ka'dinto. Ngarang kètab, ègabungin bi' salawat, kadhâng gabungin bi' Asmaul Husna. Tapè sampèyan mon lo' onèng, sebbhut. Mangkat ka kamma bân sebbhut nèka bâca. Nèka insyaallah nèka jelas mon sè rajâ, karna bâdâ sè rajâ jhughân. Èngghi bisa èparajâ. Nèka èjhâbhârin kalabân teppa' bi' dhân kaulâ, bân ka'dinto èngghi marè èbherri'in tolèsan mèra. Èngghi, nèka insyaallah, èngghi, ghân bâca bhâi. Fatihah, pas terros marè Fatihah dâ' mereka, pas bâca tong-sèttong. Pas mangkat. Untuk parlo napa saos. Mangkat, hajat salamet dunya akhirat. Amin. Ya Rabbal Alamin. Ghi' bâdâ pertanyaan, ghi'? Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Ini pertanyaan yang pertama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon izin bertanya. Bagaimana menurut pandangan Islam mengenai orang yang menunjukkan atau memposting gambar atau video orang yang meninggal dan badannya sudah tidak utuh lagi, baik karena kecelakaan dan hal-hal lain, boleh atau tidak? Lo' ollè. Tinggal kaulâ bi' sampèyan, mayyit ka'dinto sampon erroh ka'dinto apèsa dâri bhâdhân, awaris bâceng, awaris lotto' dâ' ka bhâdhân ka'dinto. Mangkana kaulâ bi' sampèyan, bi' syariat, bi' napa, bi' hokom, èpakon roro bhâi, pakon topèng. Karna napa polè sampè' ajhelling, nyeddhing bhâi sonnat awudu. Kan awaris lemmes dâ' orèng sè nyeddhing. Bân kènto biyasana bânnya' bhârâng sè èkatodus cè' sakèng ghi' odi'. Cè' sakèng ghi' odi' kadhâng anganga. Apa asareng la ghulâ bi' sampèyan, emma' rèng seppo ghulâ bi' sampèyan. Èngghi kadhâng, èngghi napa polè kecelakaan nga' nèka. Bhârâng èkatodus. Mangkana ghulâ bi' sampèyan soro totobin, molèn. Apèsa ro kènto la sennat totobin. Neng pandi jhughân, sè ngajhâk bu'-rebbu'. Nèka sanget bânnya' orèng sè lakar ghellâ'. Lo' onèng dâ' nèka. Sènga' orèng mon matè kènto sonnat è dâlem, Pak. Sonnat è bâbâna ata'. Lah, samangkèn kan enten è lowar ata', paghi' binèyan nèka sampè' maju ka adâ' kadhâng. Ayo, ayo, lo, ayo. Sènga' kè sakadhâng lettèsan ajis. Mayyit kènto san la adâ' nyabâna bhârâng sè dâlem kamalowan duwâng kènto lo' bisa ètahan. Kalowar cemmer, kalowar kemmè, lettèssa kènto kadhâng najis. Kadhâng sabâgiyân bân haram nyeddhing dâ' aoratta mayyit. Padâ aoratta mayyit, sapadâ bi' ghi' odi'. Makè mang dhibi', è antarana bujil bân to'ot, teppa' odi' haram èseddhing, haram èjhelling. Dan nèka jhughân sampè' matèn. Sabâgiyân orèng-orèng awam kadhâng èpangko, arassa kabellâsan. Pakowat todus emmang sakèng odi'. Emma' dâ' ana' abinè èpangko nga' nèka, èpandi' nga' nèka, todus lacong-lacong, tang sakè'. Dan nèka jhughân sampè' matè. Mangkana ngèrèng kaulâ bi' sampèyan, sonnat, wajib ètotobin kè sapa? Teppa'na èpandi'in. Teppa'na èosong dâ' ka napa, dâ' ka pakafanan. Teppa'na èosong dâ' ka makam. Bahkan teng makam sonnat totobin attas. Tako' bâris tabukka'. Bân Kanjeng Nabbhi aberri' keistimewaan dâ' orèng. Tokang pandi, tokang bungkos, tokang makam. Pas mangkè ka' tabukka' bhârâng sè kamalo, paèsempen. Bi' Allah kamalon paghi' neng arè kiamat lo' èbukka' dâ' ka para massa. Dhâddhi penting. Dhâddhi kènto mostè orèng la matè kènto lo' parjhughâ. Mungkin cuma jenazah kakè la malolo, mungkin lo' anapa. Atotop, tapè mon sampè' abukka' bhâdhânna, sampè' abukka'. Mungkin. Tinggal jhâ' noro' bhârâng sè umum. Bhârâng sè, mungkin, bhârâng nèka lo' bhender kalabân bânnya' sè alako. Samangkèn alako kabbhi orèng. Tabrani foto, bahkan, anu, sabâgiyân ulama èfoto, ta' plasèt. Lo' parjhughâ. Makè lo' ulama sakalè. Tinggal atabarruk kalabân ngèrèng Fatihah, atabarruk kalabân asolatin, tabarruk kalabân atahlil, maca Yasin, bân samacem. Lo' osa tabarruk kalabân, mungkin. Nèka bahkan matodus. Mungkin. Dhâddhi secara umum, orèng matè kènto wajib ètotobin. Mungkin. Sè terakhir, oke. Oke, nèka sèttong hadis, mungkin sè kadhâddhiyân ècarèta'aghi sareng Abu Hurairah, bâdâ sèttong orèng maso' dâ' masjid pas salat. Kanjeng Nabi bâdâ è dâlem masjid sareng sabâgiyân sahabat. San marè asalat, kalowar bi' Nabi, èdhikanèn. San èdhikanèn, "Abâli polè kakè, abhâjâng polè, karna kakè ghi' ta' abhâjâng." Bhâjâng polè du kalè. Oke. Pas ternyata, san marè du kalè, èdhikanèn polè bi' Kanjeng Nabi, ya, "Irji' wa shalli fa innaka la tusalli." Abâli polè, karna bâ'na ghi' lo' abhâjâng ternyata. Sampè' tello kalè. San tello kalè, èdhikanèn polè, bâ'na ghi' lo' abhâjâng. Maka bi' Nabi, san sampè' tello kalè kènto, èngghi. Èngghi. Mator sahabat, èngghi Kanjeng Nabi mon kaulâ sampè' tello kalè nèka asalat. Salalu sala. "Fa'allimni," ajhârin dân kaulâ. Kanjeng Nabi adhâbu, "Bâ'na mon abhâjâng, èngghi la ngadhep dâ' ka kiblat, fakabbir." Maka atakbir, Allahu Akbar. Maka marè jiyâ, èngghi pas maca bhârâng sè ghâmpang di Qur'an, termasuk Fatihah, èbahas bi' ulama, bân soraten. Pas aruku', marè aruku', Kanjeng Nabi adhâbu, "Patennang, panennang, tuma'nina ghâllu." Pas sami Allah i'tidal jâgâ, panennang, tsumma itma'in. Jhâ' andi' langsung, jhâ' nyocco'. Jhâ' sampè' aghuli, ghulina bhâdhân nèka sambung. Kodhu bâdâ bâtes. Allahu Akbar. Ambu ghâllu. Sabhâdhân neng-enneng. Sami Allahu liman. Neng-enneng ghâllu. Tana ghuy-ghârâghuy nèka cè' koca'. Neng-enneng ghâllu, Pak. Sami Allahu liman. Neng-enneng. Nèka tuma'nina. Asojud, ya, asojud. Ada sojud, tsumma itma'in, neng-enneng. Jhâ' kèng coma reddhing, pas jâgâ polè. Jhâ' nyocco', jhâ' nyolpè' nga' ajâm. Pas toju' è antarana sojud duwâ'. Tsumma itma'in, neng-enneng ghâllu. Jhâ' kan jâgâ langsung sojud polè. Panenneng bhâdhân. Baru pas sojud polè, panenneng. Pas jâgâ. Kalakowan di setiap rakaat. Pertama ngajhâk, ka nomor dua, nèka bi' ulama èdhâbuwâghi, nèka hadis tentang orèng sè lo' tao abhâjâng bân èajhâri bi' Nabi. Dhâddhi, bhâjâng kènto sè palèng ènthèng, ruku', sami Allah, sojud, Rabbighfirli, sojud. Nèka bânnya' lo' tuma'nina. Mungkin dhâddhi kodhu tuma'nina, kodhu neng-enneng. Allahu Akbar. Sakejjhâ', Subhana Rabbil Azim wa bihamdi. Mon cè' akhèr sèttong, kèng neng-enneng sabhâdhân. Sami Allahu liman hamidah. Mungkin cè' akhèr ollè sampèyan ngala' dzikir laèn sabânnè dhing Kanjeng Nabi, "Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi." Cokop nèka. Mungkin cè' akhèr, Allahu Akbar, sojud, neng-enneng kabbhi. Sampè' ghârighi' mon bisa cè' aghuli. Meskipun lo' pettal mon ghârighi', neng-enneng. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Baru marè bihamdih, jâgâ sampèyan. Rabbighfirli warhamni. Mon cè' kabhuruna kaulâ andi' tolèsan. Tèkara bhâjâng dâ'-pandâ'. Rabbighfirli, Rabbighfirli, Rabbighfirli. Wah, andi' Kanjeng Nabi. Mon cè' akhèrra, kètinggal cè' maca nèka, mangkèn sampèyan paèntèng cè' bhâjâng. Mon cè' Rabbighfirli, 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 tello kalè. Kaulâ serrèng Abuya Syekh Muhammad Ali Al-Maliki adzikir kènto. Mon dâlem bhâjâng sonnat, Rabbighfirli, Rabbighfirli, Rabbighfirli. Lè. Pas sujud polè neng-enneng, terros jâgâ. Anèka sabbhân raka'at. Nèka keterangan di hadis kènto. Bân pola cokop nèka, bâkto la cokop malem. Kèng kaulâ sebelum ngakhèrè bâdâ permintaan dari sebagian tarètan. Alhamdulillah, alhamdulillah nèka usulan bahwa terkait sareng keterangan dhân kaulâ tertanggal 22 Juni. 22 Juli. Juni. Èngghi, bâkto ka'dinto memang bâdâ sebagian sè atanya tentang masalah riba. Bân sebagian korang paham sehingga ca'èpon bâdâ kesan jangan-jangan menghalalkan bank. Nèka sè pertama parlo èghângghâri. Sakalangkong usulan ka'dinto nèka nasehat nyamana. Kodhu kaulâ bi' sampèyan. Mungkin kaulâ lanjhâng ghâllu sè nerrangngaghi, sehingga bisa jadi salah paham. Tèngghu neng Aziyah tello' sapanèka kènto, tertanggal 22 Juni, nèka sè bâdâ pembahasan tentang masalah riba bân samacem. Nèka mon lo' mengikuti dari adâ', bisa jadi salah paham, seolah-olah bank atau riba halal. Pertama, parlo èkaonèngè neng ka'issa dhân kaulâ aberri' garis besar, prinsip. Bahkan kaulâ ngoca' prinsip, insyaallah. Prinsip dhân kaulâ bân para ghuru, bân para masyayikh, lebbi-lebbi neng ahli sapanèka kènto, riba nèka haram. Bân prinsip sè nomer duwâ', lo' kasokan ka bank. Kabbhi. Alhamdulillah, pendidikan kaulâ lo' abhânta, nèka bânnè dalam rangka memprotes atau menyalahi para ulama laèn, bhunten. Kaulâ bi' sampèyan pagghun ta'addub dâ' ka para masyayikh, bân bânnya' beda pendapat. Namong kaulâ abhânta prinsip bân pendidikan dâri ghuru bân keluarga dhân kaulâ. Pertama, nèka ijma' ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah kabbhi. Riba nèka haram. Baik bank atau bânnè bank, mon la urusan riba, nèka haram. Bahkan orèng sè ngoca' halal riba kafir. Karena termasuk ma'lumun minad dini bid darurah. Termasuk bhârâng sè èkataowè kalabân jelas, sè mondhuk sè lo' mondhuk, sè pènter sè lo' pènter, sadhâjâna onèng bahwa riba haram. Èharamaghi kalabân nas Qur'an dâri Allah bân ancaman dâlem hadis sang Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi bahkan ngancam cè' sarana, riba kènto 70 ponjul tingkat. Palèng mandhâp padâ bi' azina bi' rèng towana dhibi' 70 kalè. Riba. Nèka urusan riba. Lah, samangkèn masalah bank. Nèka bânnya' beda pendapat ulama. Tergantung bank nèka bânnya' bârnana, Pak. Bâdâ orèng kèng matoro', bânnè maota'. Bâdâ orèng terdesak dâ' ka bank. Lah, nèka sè èbahas dhân kaulâ. Tapè secara umum, kaulâ abâliyâ polè, kaulâ èngghi prinsip keluarga dhân kaulâ bân kèyaè sabbhâna, kèyaè po-seppo jhughân dâ' ka laènna, bân ru-ghuru dhân kaulâ, lo' kasokan ka bank. Bân bânnè kèng alaman. Sampè' samangkèn kaulâ lo' andi' rekening. Lo' andi' rekening, lo' andi' ATM, lo' andi' kredit. Mon bâdâ orèng aberri' sadhâka, pagghun ètarèma bi' kaulâ. Mon transfer pagghun, cèng kaulâ andi' ca-kanca sè andi' rekening. Lèbât ding orèng kaulâ. Kaulâ lo' dik, èngghi, lo' dik, èngghi. Lo' dik, lo' dik napa? Lo' dik, lo' dik sempat untuk aghâbây kènto. Meskipun untuk pondhuk kènto, jhughân lo' andi' rekening. Kaulâ ngangghuy ding ca-kanca. Dhâddhi kaulâ lo' onèng anapa rekening. Bânnè kèng mawaro' bhunten. Èngghi, kaulâ bânnè rèng waro', kaulâ bânnè rèng teng-ateng. Sampè' samangkèn, kaulâ lo' andi' rekening, lo' andi' ATM, lo' andi' kredit. Bahkan, èngghi mon bâdâ sombhângan dâ' langghâr lambâ', kaulâ lèbât ca-kanca sè andi' nèka. Èngghi, nèka sè maksod. Terros, dhâddhi samangkèn kaulâ abahas mon sè terdesak, Pak. Kan bâdâna kan la terdesak. Kodhu bâjâr lèbât bank. Kaulâ lo' abhânta orèng la kala lur-ghulur mabudhu. Tapè lèbât bank, kaulâ bi' sampèyan bânnya' samangkèn kewajiban-kewajiban asuransi bân samacemma di pemerintah, kodhu lèbât bank, kodhu lèbât bank, kodhu lèbât bank, bâdâ rèma. Dan nèka bi' ulama, sè teng-ateng pagghun mon bisa, ampon. Tapè bâdâ sebagian transaksi lo' bisa. Haji samangkèn. Lo' lèbât bank, lèbât kemma. Alang ngoya lèbât tasè'. Majârâ lèbât bis, sampèyan bis ka Mekkah, lo' bisa, ka bis toron ka bank. Bân kènto meskipun sampèyan lo' niyat mabudhu, ghellâ' non. Paghun abhânto ka bank, bi' bank èghuna'aghi pèssèna sampèyan sè ngendhâ. Majârâ engko' hajji, sampè' 10 taon ghi' lo' mangkat sampèyan. Engko' lo' èangghuy bi' bank. Èangghuy mabudhu. Lah sampèyan bisa nolongè bhârâng maksiat, kan? Maka sampèyan lo' niyat awudhu. Lah nèka dâ'remma solusina nèka. Nèka sè maksod dhân kaulâ. Èngghi bânnya', tuh, nomer dua, mon la terlanjur. Mon la terlanjur dâ' mè' buru. Karè ngredit mobil, ngredit roma. Aotang ka bank. Jhâ' bâjâr, tangkep sampèyan. Nèka dâ'remma solusi. Mangkana kaulâ nganjurraghi kènto dhaif, cè' dhaif. Mon bisa selesaikan kènto. Dhuli bâjâr pelunas, marè dhuli sampèyan. Lepas dâri kènto. Misal angsuran korang 10 taon, dâlem 10 taon 50 juta. Nyarè alako sampèyan. 50 juta kènto dhuli hasèl jhâ' sampè' 10 taon. Pola mon lo' sampè' 10 taon, bânnè 50 juta, 20 taon ètarèma bi' bank. Biasa lebbi, apa, lebbi masakonè' dâ' ka nolongè bhârâng. Nèka sè maksod dhân kaulâ. Lah, bhârâng sè lebbi kènto ka niyat, Pak. Meskipun sèstona ulama sanget ngancam. Ka niyat nazar, ka niyat sedekah, jhâ' niyat maghi budhu. Kaulâ lo' abhânta dâ' orèng sè ngala' budhu. Tapè sè majâr budhu kènto mon la terdesak. Conto terdesak. Orèng operasi, emmang sakè', ongkos operasi 10 juta. Aotang ka tatangghâ, adâ' sè aberri', kecuali kalabân budhu. Ka kamma? Èpatè'è emmang sampèyan. Terpaksa, terdesak, nèka bhârâng darurat, nèka. Sudah seharusnya kaulâ bisa pas mangkèn. Mon lo' terdesak sampèyan ghi' bisa nyarè laèn, kaulâ nganjurraghi selesaikan, jhâ' sampè' dâ' ka bhârâng du-budhu kènto. Nèka prinsip dhân kaulâ. Namong sampèyan terdesak nganèka. Naudzubillah, andi' panyakèt, emma' kodhu ka rumah sakit, sampèyan lo' andi' pèssè. Aotang ka tatangghâ budhu kabbhi, ngala' ka bank budhu, ka kamma? Nèka mon operasi mangkèn, lo' èbâjâr mangkèn bi' dokter adâ' tanda tangan, matè emma' kaulâ. Ka kamma sampèyan? Nyarè ka bâlâ lo' nemmo, nyarè ka jalan. Nèka terdesak, darurat jhâman nganèka. Dhâddhi sampèyan èyatorè, kèng sènga' bhârâng sè lebbi kènto sala la budhu, torè pola mè' ghi' bâdâ jhâlân salamet. Kan niyat jhâ' majâr budhu, niyat sedekah, nèka. Meskipun sedekah nèka lo' manfaat, èngghi. Niyat kaulâ anadhâr kabhâghusân dâ' ka bank. Èngghi nyata lo', kèng coma nèka sè maksod, nèka mon terdesak. Tapi mon lo' terdesak, èngghi enga' sè, napa, mon lo' terdesak, lebbi bhâghus nyarè usaha laèn. Mangkana seharusnya nèka lakar pemerintah sè menangani. Bagian orang-orang yang fakir, sè andi' penyakit rajâ. BPJS, bân semacam. Ternyata harus gratis, bâdâ rumah sakit gratis. Kaulâ enga' adâ' nèka, bâdâ sebagian. Lo' ètanganè sampè' matè pasien bârâmpa, gara-gara lo' andi' pèssè. Masakè lo' endâ' tanda tangan, karena tadâ' sè tanggung jawab. Sè tanya'aghi bârâmpa, kodhu majâr 50 juta. Orèng alako bhâi kadhâng pang-takarpang rè bân arè. Sè harus tanggung jawab, bânnè parènta, bânnè orèng ghi-soghi. Nèka sè maksod la terdesak enga' nèka samangkèn. Aotang ka kamma molo kèng. Nèka sè maksod la, nèka mon sè terlanjur, ghellâ' non. Enga' orèng sè ngredit mobil bân semacam. Kadhâng majâr kèsa. Majâr bânnè dâ' ka dealer. Mon ngredit ka dealer langsung, sah hokom. Tapi pihak ketiga, bank, la nyella dâ' akad kaulâ bi' sampèyan. Kèsa berarti pembudhu kota. Dan nèka samangkèn sè terlanjur, la karè mellè mobil. Mon bisa, la jhâ' mellè ngredit, nah, tinggal mobil bâ' jhubâ' bhâi, mon jhâ' ngredit. Mon bisa, sompama. Ayo, mon la kala, la marè terlanjur. Masa sampèyan lo' majâr? Lo' majâr ètangkep, jhâ' sè ghellâ' bi' dealer ètangkep sampèyan, bi' bank ètangkep. Dan nèka mon bisa, selesaikan secepatnya. Karè angsuran 10 taon. Mon bisa sampè' 10 taon, alako sampèyan, nyarè sampèyan, sampè' 10 taon, marè lo' nya'-bânnya'. Biasa 10 taon 50 juta, pola mon neng 2 taon diselesaikan, lo' sampè' 50 juta, sehingga sampèyan lo' nya'-bânnya', majâr lebbi. Nèka sè maksod. Nèka, ana pembahasan, nèka parlo papangghiyân polè, parlo pembahasan polè. Insyaallah cukup saka'dinto, ngghi. Ngghi, sè penting kaulâ marè njelasaken dasar bân maksod bân arah tujuan terkait keterangan dhân kaulâ neng tangghâl 22 Juni. Dhâddhi, walhasil, ngghi, mon lo', ngghi, mon lo' bisa nèka, ngghi, kodhu bâdâ solusi nga' nèka. Bâdâ Ibnu Hajar dalam pendapat sè sangat dhaif. Mon la kala lo' bisa sampèyan kecuali kodhu majâr kènto ka bank, nèka soro ka niat nadhar, niat sedekah, niat hibah. Meskipun sareng Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad èkoca', anèka palèng kèng lebbâr dhusa neng dhunnya, neng akhèrat, pakè' paghun èkampè' bi' Pangèran. Tapè setidak-tidaknya kaulâ bi' sampèyan lo' alantor abâ' è dâlem. Èngghi. Pola nèka sè èmaksod. Èngghi. Mangkana mazhab Syafi'i pagghun amakrohaghi hèlang ka'dinto. Mon terpaksa majâr budhu, jhâ' sampè' niat majâr budhu sampèyan. Niat sampèyan nyo'on sapora ka Pangèran, pagghun istighfar. Niat pola, "Pangèran, kaulâ tèngghâl makè la yen-nayen, èghâbây sadhâka kaulâ dâ' ka. Sadhâka dâ' bank, hibah dâ' ka bank, bân samacem pola sè yen-nayen." Bân nga' nèka ampon samangkèn, Pak. Kanjeng Nabbhi tamaso' tatangghâl kèyamat, sadhâjâ manossa ngakan bhârâng haram. Mangkèn. Sampèyan. Mangkèn nèka la rahasia umum. Pèssèna naghârâ kènto aghur-lèghur bi' bank. Ka kamma kaulâ bi' sampèyan. Èghâbây. Èghâbây kabbhi pembangunan. Embong bân samacem. Angghuy kahalalan bisa. Tapè karna ampon sabâ' dâ' ka maslahat umum, èka bânnya' ulama sè ngollèyaghi. Bân rèng mukmin, dhâbuna èngghi para ulama, bahkan Kanjeng Nabbhi sèttong hadis, jhâ' sakèng dhunnya kènto dârâ kabbhi, rèng mukmin pagghun bisa ngakan halal. Dârâ, dârâ, najis, haram kabbhi rèng mukmin bisa. Napa? Rèng mukmin ngala' saparlona. Ngala' pokok lo' matè, lo' ngakan man-nyaman, lo' pol-ngompol pagghun. Nèka sè èmaksod. Satengnga dâri kèyamat, bhârâng nèka haram. Kaulâ bi' sampèyan samangkèn. Mellè kalambhi dâ' pasar, halal. Pèssèna sampèyan halal, jual beli tepat. Oh, nè, sè aghâbây kalambhi, pabrik kain. Pabrik kain, angghuy lo' abhurung bi' bank. Adâ' transaksi pabrik perusahaan samangkèn sè lepas dâri bank, ta' adâ'. Koca sè èangghuy bhâjâng kaulâ bi' sampèyan. Mungkin abhânta, èyurus sadhâjâ la, mon pagghun èyurus sadhâjâ. Bolang, pabrik bola. Kabbhi terkait dengan ka'dinto. Kabbhi. Namong kaulâ bi' sampèyan ghi' lonèng, pas bhung-nyambhungan nèka lonèng, Pak. Bhung-nyambhungan nèka adâ' bhârâng halal lagi. Nèka sè èmaksod. Dhâddhi kaulâ kèng coma justru sabhâligghâ nganjurraghi, mon bisa dhuli lepas dâri ka'dinto, sè karè terlanjur, ngghi terlanjur. Bân nèka bânnya' carana sè nyata. Ghellâ' enga' pihak leasing bân samacem. Kèsa sè haram mon sampèyan majâr napa? Entar ka dealer ngala' Honda, sampèyan majâr ka leasing ghânto. Mon sampèyan ghi' mon terro halal, bâdâ cara. Entar dâ' leasing, "Kè, engko' mellèyaghi neng dealer, sepèda sè rèya, sè rèya, sè rèya." Iyâ, sè rèya arghâna. Lagi sampèyan mellè ka leasing ka'dinto kalabân kredit. Jhâ' pas langsung ngala' ka dealer, pas langsung majâr dâ' ka leasing. Nèka sè èkoca' mabudhu otang. Nah, mon sampèyan arembhâk, karna riba kènto tergantung akad. Dhâddhi sampèyan, èngghi kan sè bânnya' entar ka dealer, èngghi. Pas langsung bi' dealer dialihkan dâ' ka pihak katello', dâ' leasing atau bank. Sampèyan majâr kredit dâ' ini. Anèka mabudhu. Tapè sampèyan mon arembhâk, entar ka bank. "Bang, engko' terro sepeda motor, wae dealer, bârna mèra, arghâna 15 juta. Bellè bi' kakè, engko' mellè ka kakè." Enten bânnè. Mellè ka bank sampèyan. La juwâl bi' kakè, juwâl berapa? 30 juta 10 taon. Iyâ. Dhâddhi akhir 30 juta. Halal. Èngghi. Kèng lo' kèra endâ' bank dâri ngarang, èngghi. Kredit roma, kredit mobil, nganèka, èngghi. Walhasil bâdâ carana, namong kènèka parlo penjelasan lebih lanjut bân jalsa khusus. Insyaallah cokop saka'dinto dhimèn. Allah Subhanahu wa Ta'ala.